Halo guys, welcome to back channel. Balik lagi sama gue Babang Ical. Kali ini gue bakal nge-reaction Vildan dan Lesti yang judulnya Gerimis Melanda Hati dan Egois, yang di medley ya, genre medley ya. Ini banyak banget nih guys yang request ke gue, Bang minta lagu yang Vildan sama Lesti dong yang Gerimis Melanda Hati. Nah kali ini gue bakal puterin. Untuk itu ikutin gue terus ya guys. Oke guys, balik lagi sama gue. Yuk guys, kita langsung puter aja lagunya. Dimulai ya guys. Siapa Vildan sama Malesti? Seharusnya kamu ngertiin aku dong. Aku pergi bukan untuk main-main, dan bukan untuk melupakan. Lagunya menyentuh banget guys. Membawa emosi di kebakaran, ini lagu membawa emosi ke diri kita. Kalau apa namanya, jadi nih, kita masuk ke dalamnya lagu, jadi kita tuh berasa kita yang jadi dirinya yang ada di dalam lagu itu. Apalagi pembawaan dari Lesti ini, penghayatannya udah jangan diragukan lagi deh. TOPBGT. Ditambah Vildan kan. Wah, udah ini banget deh. Udah klop maksudnya gitu. Mami sambil menghayati itu. The Band emang arah sebenarnya
selalu kalau bikin arasmen musik itu cara selalu ciamik dia api bagus. Ya setiap gue gitu ambil juga menghayati juga dia. Egois si Fielden nyanyi lagu egois, kirain lagu itu apa krimis Belanda hati itu di nama egois maksudnya digabung gitu. Oh jadi ini sendiri-sendiri jadi feel, si Resti nyanyi krimis Belanda hati, si Fielden itu nyanyi lagu egois gitu ya guys. Dan emang cocok dia buat nyanyi lagu yang bergenre rock, apalagi kan lagu di si Lesti kan yang egois di versi rock tuh dia musik banget. Wih gila dahsyat ini, nah lagu ini dia nih si Felda. Filan juga penghayatan juga keren ya. Aduh gila guys, ini mah baper guys, bikin gimana gitu. Dewi Persika yang sampai menghayati loh. Double baper ini namanya, bukan baper lagi, double-nya dua kali lipat. Apalagi buat lo yang pada jomblo, asyik pada iri yang pasangan. Cuma kan si Fielden punya bini, punya istri. Lesti masih ini kan, masih punya Ridho, punya Rizky ya. Oh, jeez.
Boys ini tentang lagu apa? Misalkan gue suka sama lo, tapi cuma gue malu buat mengatakan, dan lo juga sebenarnya suka sama gue, cuma lo juga malu buat mengatakan juga kalau kita tuh sama-sama saling cinta, saling suka kan. Lupa guys, gila emang lagu ini yang penciptanya bikin lagi pas banget dinyanyi sama mereka berdua kan. Jadi kita ikut-ikutan terbawa gitu. Diajalnya guys, dikeluarin masih Vildan, racunnya Vildan tuh. Sampai sedih. Mungkin ini juga terbawa alur ini juga ya, pembawaannya lagu sama ini juga. Semua komentator pada standing ovation buat Vildan dan Lesti. Keren emang lagunya, gila, sumpah keren. Oke guys, itu dia video dari Vildan dan Lesti yang judulnya Grimis Mengundang Hati ya, dan juga Egois ya, yang di medley sama mereka dengan arrangement The Band dan kawan-kawan. Oke guys, nanti gue bakal balik lagi ya guys. Oke guys, itu dia video dari Lesti dan Vildan yang judulnya Grimis Melanda Hati dan Egois yang di medley. Menurut pendapat gue nih guys, lagu sumpah membawa kita yang para jomblo-jomblo asik itu terbawa perasaan alias baper. Apalagi nih lu bilang sih dobelnya baper nih guys, karena aduh sumpah guys, bikin meleleh hati buat Vildan dan Lesti juga. Aduh, emang chemistry mereka kuat. Kalau diduetin lagu apa aja juga menyatu gitu tuh lagu sama mereka. Jadi udah penghayatannya keren. Suaranya juga TOP BGT, aduh sumpah guys, guys. Untuk The Band juga gue juga ucapkan TOP BGT buat mereka, karena arasemen musik mereka itu bisa menyatu dengan Lesti dan Vildan. Oke guys, itu aja untuk video kali ini. Jangan lupa untuk di like, subscribe, dan komen. Kalau lo pengen request, lo tulis komentar di bawah ya, di bawah aja ya guys. Untuk itu, sampai jumpa guys.